Lagi di Indonesia resep lokal ya. Untuk kali ini kita akan membahas seputar cara pengobatan untuk meredakan batuk ya. Jadi misalkan teman-teman semua sedang dalam kondisi darurat atau istilahnya ketika naik di gunung atau istilahnya ketika cuaca lagi kurang bersahabat atau teman-teman lagi bekerja di ruangan yang ber-AC dan lain-lain sebagainya. Simak video ini agar bisa berguna bagi teman-teman semua. Oh iya, jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan juga share video ini bila berguna bagi teman-teman semua agar supaya bisa saling membantu dan juga saling mengobati teman-teman semua yang lagi bermasalah seperti itu ya. Oke, simak videonya dan lihatlah teknik cara pengobatannya. Oke. Yang pertama yang harus dilakukan yaitu ini telunjuk ya, ini tangan bagian kanan ya. Telunjuk bagian kanan yang perlu dipijat yaitu dipijatkan seperti ini. Fungsinya ini yaitu untuk relaksasi. Ini ada bagian saraf ya, mungkin ya ada sambungan yang menuju ke kerongkongan bunyi seperti itu. Biasanya dipakai pengobatan ini untuk meredakan berbagai macam keluhan batuk seperti itu. Kalau misalkan bapak teman-teman atau istilahnya ketika sedang berkendara kena angin ya kan, atau di ruangan ber-AC seperti itu ya, gini bolak-balik seperti ini. Jadi habis dari ini, setelah itu yang ini juga ini kan ya. Setelah itu bagian sini ini ya, bisa dilihat ya, bagian sini ya dipijat terus. Ini bisa berlaku untuk anak juga sama, dewasa dan anak sama. Dilakukan seperti ini sampai kiranya teman-teman semua itu bisa rileks dan batuknya bisa berhenti sejenak seperti itu. Misalkan batuk lagi bisa dipijit-pijit seperti ini. Jadi langkah pertama ini telunjuk ditekan bolak-balik ya. Setelah itu tangan lengan ini bagian ini bolak-balik seperti itu. Nah, demikianlah video singkat yang bisa saya berikan. Semoga teman-teman semua bisa mengambil manfaat dari video ini dan bisa mengobati batuk yang sedang teman-teman semua alami. Terima kasih telah menonton video ini dan jangan lupa like, comment, dan share video ini jika berguna. Sampai jumpa di video selanjutnya mengenai seputar pengobatan dan cara sederhana teknik memijat di bagian tangan. Oke, terima kasih. Bye bye.